Hare Krishna, Ahanba Maktada, Deepavali ki Yaipa Pauzal Pizari. Mangal gi Mataugum, Saukatpa, Nungaiba Amadi, Tangdu Leitaba Punsi Singidamak, Punna Hotna Minanaba, Akanba Itil, Aikoi Kuding Makimapamda, Diwali Kumaisina, Pinabiba Oirashano. Ngasigi, Diwali gi Akanaba Kudol Sigi, Aroiba Sarukta Adomna, Diwali Numitta Taubayaba, Upai Taret, Tamzari. Upai Singsibu Tawiduna, Adongi Punsida, Mai Pakpa Amadi, Nungayai Paba Puraknaba, Video Asiloiba Pauba, Pukning Zangna, Mitjeng Tabio. Mioibana Hingduna Ladiba Asi, Nungaiba, Chaukatpa Amadi, Tangdu Leitaba, Pibam Singna, Ngamhanbani. Awaba Kaya, Mayok Nadunashu, Nungaira Kani Haibagi Asada, Mioibana, Hingbangami. Asumna, Chauraba Jagatpu Hinghanduna, Bhagavan Sri Visnuna, Thamli. Magi Sakti Buna, Lakshmi Kawi. Mioibagi Mapamda, Ima Ibema Lakshmina. Dao Yaba, Chaukatpa, Nungaiba, Lantum, Tangdu Leitaba. Ijat Amadi, Pamton Singbu, Pinabi. Imana Tauzan Bidabadi, Mapan Tongi, Lantumgi Matakta, Mioibagi Nungda, Pukning Wakalgi, Kal Kaidana. Ing Zikna Leijaduna, Ningba Tungzaba Haibadu Oi. Imagi Tauzal Leitaba Kayadi, Maralna Chingjawgum Pairabasu, Nungai Pam Kangdaba Punsishing, Lele. Nungpan Anida Kalzana, Ing Zikpa Punsi Pinariba Imabu, Ningzaba Matam Dasu, Mapam Matam Kaidaba Amadi, Niti Niom Ngaktuna, Ningti Jana Sem Saba Changi. Mioibada Awa Anasing Piriba, Dao Yahandriba Kayasi, A Lakshmi na Oihanbani. Maram Sina, Diwali gi Numidang Wairamda, A Lakshmi Puja Tauraba Matungda, Lakshmi Imagi Pujabu Tawi. A Lakshmi Amadi, Lakshmi gi Maramda, Puran Singda Pangba, Samla Pawari, Tamzari. Samudramanthanda, Atangba Potlam Sing Thorak Tringaida, Halahal Koba Huna, Ihan Hana Thorakibadu, Siba Mahadevana, Jagatpu Kannabagidamak Thakhi, Hugi Matangda, Kuchu Mubi, Masha Krak Krak Kangbi, Maitong Kuibi, A Mangal Gimasak Oibi, A Lakshmi Thorakhi. Magi Matungda, Jagat ki Mama Oibi, Pukning Huna Ningtibi, Ima Ibema Lakshmi, Tambal Thakta Pamduna, Amadi, Makutta Tambal Su Paiduna, Jagat Pumbagi Mangalgi Masak Oina, Shamudradagi Thorakhi. Imana, Bhagavan Vishnubu, Magi Nupa Oina, Boron Tauki. Bhagavan Vishnu, Amadi, Ima Lakshmi gi Luhongba Adu, Chatnabigi Matung Inna, Mache Oiribi, A Lakshmi Buhana, Hongdrabati Yadabana. Ima Lakshmina, Bhagavan gi Mapamda, Magi Nupa Ama, Kannanaba, Haijaki. Bhagavan Vishnuna, Udalaka, Kari Kari Gumbada, Dushaha, Hainasukangnaba, Rishigi Mapamda, A Lakshmibu, Luhongduna Launaba, Haiki. Bhagavan gi Yatangbu Ngaktuna, Rishina, A Lakshmiga Luhongki. Adubu, Rishiga, A Lakshmiga, Yumban Minaba, Oitoktaba Pibamda, Laki. Lamchat Chajat Chumdaba, Natta Oidaba Tauba, Amotpa Amadi, Matam Chupada, Katna Chainaganba Mapamda, Koidazabi, A Lakshmibu. Rishinamagi Asramda Puraki, Lu Nanba Amadi, Shakaratmak Urja Singna Mapam Sintungna Laiba Asramduda, A Lakshmi, Changsi Yakite. Mahagna Rishida Haiki, Aidi, Ningti Janasit Chengdraba, Imung, Toina Kanaganba, Numidang Wairam the Tumduna Laiba, Amotpa Pirol Setpa, Amadi, Iswargi Mapamda, Bhakti Laitaba, Imung Singduda, Aigi Laipamni. Upai Laitrabadi Shina, A Lakshmibu, Bonda Hundoktuna Tanamki. Tamoi Kairab A Lakshmina, Kongnang Makong Amada Pamlaga, Kaptuna Laiki. Machena Ting Tabat Tarabada, Lakshmi Imana, Manakta Laki, Imana Haiki, Lakshmi Aina, Mapam Sintungna Laibagum, Ichegisu, Magi Mapam Amalaipam Toi. Bhagavan Vishnu na Chanbiduna, A Lakshmibu, Amotpa Mapam, Kalak Nihoba, Migi Mangnaba Kanba Amadi, Katna Chainaganba Mapam Singda,
ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ꯫ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯟꯕ, ꯑꯈꯥꯕ, ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯈꯜ ꯁꯦꯝꯕꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯅ ꯁꯇ꯭ꯔꯒꯜ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯁꯟꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯒ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯕꯨ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯗꯁꯕꯤꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯚꯥꯞꯇ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯚꯥꯞꯇꯤ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯂꯛꯁꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ శ్రీమాన్ ꯑꯃꯗꯤ శ్రీమతి ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯛꯁꯃꯤꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯕు శ్రీమాన్ ꯑꯃꯗꯤ శ్రీమతి ꯀꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯟꯗꯟ ꯊꯤꯟꯕꯕꯨ శ్రీ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯅꯠꯇꯕ ꯔꯣꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯨꯝꯀꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯃꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯒꯤ 1/4ꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯅꯨ ꯃꯀꯨꯞ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯨꯝꯀꯨꯝ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ శ్రీమాన్ ꯑꯃꯗꯤ శ్రీమతి ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯀꯥꯜ ꯃ꯭ꯔꯤꯇꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯨꯠꯇꯕ ꯘꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯎ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯨꯠꯇꯅ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯨꯠꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯟꯗꯤꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯀꯔꯄꯨꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯤꯟꯊꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯣꯁꯁꯤꯡ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯗ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯊꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯠꯑꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯔꯤ ꯈꯥꯒꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯚꯒꯋꯥꯟꯒꯤ ꯅꯥꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯖꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ꯫